Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria realiza eventu Dili International Trade Expo ba tinan 2025 iha Sentru Konvensaun Dili. Iha kinta-feira ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria, Filipe Nino Pereira hateten, liuhusi Expo ida-ne'e Timor-Leste iha oportunidade boot hodi hatudu produtu Timor nian ba iha mundu. Nune'e, governante ne'e espera sei iha konektividade di'ak ho kompañia sira ne'ebé mai husi estranjeiru, hamutuk ho kompañeiru internasionál 93, no mós husi rai-laran iha 957, no liuhusi eventu internasionál ida-ne'e, sira bele hatudu vontade di'ak atu halo investimentu iha ekonomia Timor-Leste nian, no valoriza mós produtu Timor nian iha Expo ida-ne'e, nu'udar plataforma ida ne'ebé di'ak tebes. Expo Komérsiu Internasionál ba dahuluk ne'ebé ita organiza iha Timor-Leste. Ita iha oportunidade para hatudu Timor-Leste ba mundu. Tanba ne'e mak através husi Expo Komérsiu Internasionál ne'e, ita espera katak iha konektividade entre Timor-Leste nia setór privadu, mikro, pekenas i médias empresas, ou kompañia sira ne'ebé maka mai husi rai-li'ur. Ita iha 93 kompañia husi rai-li'ur ne'ebé maka hola parte husi Expo ne'e. No mós 157 kompañia rai-laran ne'ebé maka ativu tebes, durante ne'e ita halo akompañamentu, ita haree katak sira iha vontade ne'ebé maka maka'as para bele diversifika ita-nia ekonomia, diversifika ita-nia produtu, diversifika ita-nia negósiu. Tanba ne'e maka ita ko'alia ona kona-ba oinsá mak atu espande merkadu, oinsá mak atu bele konekta emprezáriu, oinsá mak ita bele loke Timor-Leste ho investimentu foun sira ne'ebé mak tama mai. Ne'ebé Expo ne'e hanesan plataforma ida di'ak atu halo promosaun. Promosaun ba ita-nia produtu, promosaun ba potensialidade ekonómika ne'ebé maka Timor-Leste iha. I oinsá maka Timor-Leste bele sai destinasaun atrativu ba investimentu kréditu husi. I ema presiza informasaun. Bainhira ema presiza informasaun, entaun ema prepara oinsá mak bele fahe informasaun sira-ne'e. Oinsá maka husi parte governu bele fó, fahe koñesimentu, hahú investimentu ou hahú negósiu iha Timor-Leste ne'e, oinsá oportunidade saida mak ita bele esplora iha ne'ebá. I ita mós iha atividade sira seluk, talk show, ke ita lori mós hanesan kompañia balu ke bele sai ezemplár, ke bele fó motivasaun mós ba ita-nia mikro, pekenas i médias empresas sira para bele banati tuir. Hanesan ita lori mós na'in ba iha Krishna. Ita Krishna iha Bali, hahú husi zero, ita bele dezenvolve, oinsá modelu ida ne'ebé maka di'ak atu bele lori produtu be atu Bali ba iha internasionál. Ita lori nia mai ne'e para bele fahe esperiénsia, bele fahe nia matenek ba nia mikro, pekenas i médias empresas iha Timor-Leste. I nune'e mós iha deskobrimentu balu ita-nia alin universidade ita halo, se ita bele haree mós teknolojia aplikavel, bele tulun mós ita-nia mikro, pekenas i médias empresas. I ita hetan entuziazmu husi nasaun viziñu sira, hanesan husi Kamboja, husi Malaysia, Singapura, husi Indonézia, husi Makau, Xina, Fiji, Índia, ne'ebé ita tenke katak maske ita nasaun ki'ik, ho merkadu ne'ebé mak ki'ik, maibé ita hatene ona lee oportunidade, tanba ita agora bá ona sai membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita mós la kleur tan sei sai integra ita-nia ekonomia rejionalmente ba iha ASEAN. Ne'e oportunidade, ne'e merkadu. Tanba ne'e mak ita buka para bele koopera malu, ita buka para bele fasilita malu. Governu nia papél ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.